Sayın takipçilerim, bakınız yanınızda, huzurlarınızda kopartıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ay nasıl inatçı. Keçi misin, çiçek misin belli değil. Gel anneciğim, gel anneciğim. Kız bu kurumuş ya, yazık ona. Gel bakalım. Heh. Sen de gel bakalım. Gel Aslı ablana gel. Aferin. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.